كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحار هم يستغفرون. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. أفعال الخمسة وأحكامها. АфӀалул хамса ю, дӀадахча дарсехь асмаул хамса йийцира вай, хӀинца афӀалул хамса. وهي كل فعل مضارع أسند или أسند إلى ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة. Иза муьлхха а фиӀл ю иза, ша алифул иснайни йиллина йолу, я ваул жамаӀати, я яул мухатаби. ولها خمسة أوزان, пхи вазн ю цуьнан, وهي يفعلان، تفعلان، يفعلون، تفعلون، تفعلين. الأمثلة, масалш, قوله تعالى, АллахӀ Делан дош: كانا يأكلان الطعام. يأكلان مسند إلى ألف الاثنين. Алифул иснайни диллина ду и. Иштта, والله بصير بما يعملون. ТӀаккха иза مسند إلى واو الجماعة ду. يعلمون, цигахь ваул жамаӀа ду. أتبنون بكل ريع آية تعبثون. تعبثون. Тоже مسند إلى واو الجماعة ду. فيها عينان تجريان, ألف الاثنين. ТӀаккха إن هذان لساحران يريدان أن يخرجاكم. يريدان مسند إلى ألف الاثنين. قالوا أتعجبين من أمر الله. تعجبين أنت، تعجبين. ТӀаккха مسند إلى ياء المخاطبة ду. Уьш церан масалш дара. ХӀинца иӀраб муха до вай? تعرب الأفعال الخمسة بعلامات فرعية. Ӏаламатун аслия царна ца до царна иӀраб. ФарӀи йолуш йолу Ӏаламатца до царна иӀраб. كما يأتي, тӀаьхьа схьадогӀур, тӀаьхьа схьа ма дарра. ترفع или ترفع بثبوت النون. Нун чаккхенехь хиларца рафӀ до. كقوله تعالى, АллахӀ даши тӀера: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. تحبون, иза фиӀл мудариӀ марфуӀ ду. РафӀ даммаца дуй иза? Дац. Кхузахь дамма асли ю вай. Иза Ӏаламатул асли ю вай, единственном числе далахьара, масалан, تحب. ТӀаккха хир дара иза марфуӀун биддамма. Кхузахь Ӏалама фарӀия ю иза нун. مرفوع بثبوت النون олу кху вай. Нун хиларца рафӀ дина цунна. لأنه من الأفعال الخمسة. ХӀунда аьлча иза пхеа глаголах иза йолан дела. وواو الجماعة, иза تحبون аьлча цигахь долу вав, цуьнга диллина ду кху вай, и юкъа вай и глагол. Иза фаӀил ду في محل رفع. Иза леррина рафӀ ду цигахь. Ша вав مبني على السكون ду. Делахь а леррина ду иза, тӀаккха шена рафӀ хила дезаш меттехь лаьтташ ду иза. قوله تعالى, иштта АллахӀ Делан дош: ألم تر إلى الذين يزكون أنفسهم аьлла ду. يزكون, то есть يزكون أنفسهم. يزكون фиӀл мудариӀ марфуӀ ду بثبوت النون. ХӀунда ду иза بثبوت النون؟ لأنه من الأفعال الخمسة، واو الجماعة في محل رفع فاعل ду. وتنصب وتجزم بحذف النون. Насб, жазма нун чаккхехь долу дӀадаккхарца до. Единственном числе насб фатхьаца дора: أن أكتب، لن تكتب, масалан. Жазма сукун тохарца дора: لم أكتب. Амма кхидӀа долчохь афӀалул хамса, цунна муха дийр ду тӀаккха? Нун дӀадаккхарца дийр ду-кх насба а, жазма а. كقوله تعالى, АллахӀ деши тӀера: قال إني ليحزنني أن تذهبوا، أن تذهبوا به، تذهبوا мансуб ду. فعل مضارع منصوب بأن المصدرية. أن дарий цу хьалха долу иза. Цо насб дайтина. Ӏаламат хӀун ю цуьнан? وعلامة نصبه حذف النون, нун дӀадаккхар ду-кх. لأنه من الأفعال الخمسة، والواو في محل رفع فاعل. وقوله تعالى: ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله. تسبوا فعل مضارع مجزوم ду بلا ناهية. وعلامة جزمه حذف النون لأنه من الأفعال الخمسة، والواو في محل رفع فاعل. وقوله تعالى: قضي الأمر الذي فيه تستفتيان. تستفتيان فعل مضارع ду، وعلامة رفعه ثبوت النون ду، لأنه من الأفعال الخمسة. ТӀаккха алиф ю, وألف الاثنين في محل رفع فاعل. ألف الاثنين مبني على السكون في محل رفع فاعل ду. خلاصة, чулацам. الأفعال الخمسة هي كل فعل مضارع اتصلت به ألف الاثنين أو واو الجماعة أو ياء المخاطبة. Иза хӀора фиӀл ю иза, шен чаккхенехь алифул иснайн, шинна тӀенисвеш долу алиф, я ваул джамаӀа, я яул мухатаба хӀоттаделла долуш долу. ترفع الأفعال الخمسة بثبوت النون وتنصب وتجزم بحذف النون. Эцу пхи фиӀланна рафӀ до нун чаккхенахь хиларца, насба, джазма до и нун дӀадаккхарца. تختص الأفعال الخمسة في إعرابها بأن فاعلها يكون متصلا بها. ХӀинца и пхи фиӀл схьакъаьсташ долу хӀума хӀун ду? Цуьнан иӀрабехь даима фаӀил цу фиӀланца хӀоттаделла хуьлу, цуьнца цхьаьна хуьлу иза. نشاط. من الفعل, масалан, хӀоттаделла хуьлу, масалан, تكتبان аьлча алиф ду, تكتبين аьлча яул мухатаба ду, масалан, يكتبون аьлча ваул джамаӀа ду, даима цхьаьна ю-кх иза. ФаӀил цигахь эцу глаголашца. من الفعل المضارع يرضى كوّن كل صيغ الأفعال الخمسة وأدخلها في جمل مفيدة بحيث تكون مرفوعة مرة ومنصوبة مرة ومجزومة مرة. Кхо бохург хӀун ду? يرضى бохуш йолу фиӀл, иза пхиъ цунах афӀалул хамса схьаяккха цунах, спрягать е иза. Цул тӀаьхьа пайдехь йолу предложенеш ялае. يرضى афӀалул хамса юккъахь долуш. То есть, масалан, ترضين, хьо реза хир ду, أنت ترضين, ترضون, масалан. Или ترضون. ТӀаккха يرضون. Цигахь хӀинца и глаголаш использовать еш предложенеш ялае. Цкъа и фиӀл марфуӀ йолуш, цкъа мансуб йолуш, цкъа мажзум йолуш, иштта ялае. То есть хьайнахь шиъ марфуӀ е, шиъ мансуб е, цхьаъ мажрур е, то есть мажзум е. Хьайнахь шиъ мажзум, шиъ марфуӀ, цхьаъ мансуб. Ну, коьртаниг пхиъ предложени хилчхьана. يرضى юкъахь долуш. أعرب الأفعال الخمسة فيما يأتي. ХӀинца тӀаьхьа догӀуш йолу предложенешкахь афӀалул хамса ю, царна иӀраб де, именно эцу дашан иӀраб де, кхечарна иӀраб де ца боху вай цу дашан. والله بصير بما تعملون, иза красный цвет царна схьакъастийнарг цунна, تعملون. ТӀаккха أتبنون، تعبثون، تجريان, масалан, эцу аяташкахь долу царна иӀраб де. الحمد لله رب العالمين.